Tepuk tangannya nggak sih, ibu-ibu? Sungguh beruntung punya teman suka menari. Nasib sungguh beruntung punya teman suka menari. Kampung jagung beli pasar. Lenggang kampung jagung beli pasar. Nasib tidak beruntung punya teman suka bertengkar. Nasib tidak beruntung punya teman suka bertengkar. Lenggang kampung, kampung beli kenari. Lenggang, lenggang kampung, kampung beli kenari. Nasib sungguh beruntung punya teman suka menari. Nasib sungguh beruntung punya teman suka menari. Bentar dulu dong, gak usah buru-buru, santai aja. Enak, santai lah. Kita kan mau nanya-nanya dulu ya, Bang, ya. Nanya-nanya dulu dong, gak usah chill, buru-buru aja, santai. Bang, dari Ayah sih Ayah ada yang pengen ditanyain, Bang. Apaan tuh? Nih, ngomong-ngomong kenapa sih nama grupnya tuh Kopi Group gitu? Ada yang mau jawab? Siapa yang mau jawab nih? Majuan dulu. 1, 2, 3. Artinya Kopi Group adalah kumpulan orang paling imut. Aduh, lucu Boleh, gak sih? boleh. Masuk, masuk. Oke. Oh, sebelumnya kita kenalin dulu gak sih? Oh iya, masa Kita masa lupa sih? Betul. Masa kita udah lihat gerakannya tapi kita nggak tahu namanya. Dari yang pojok itu tuh, anaknya Manto, gue inget banget. Widih, kenal nih. Siapa namanya, Neng? Aura Zahra. Namanya Aura, Bang. Abang, namanya Aura. Aura. Nama panjangnya siapa tuh, Neng? Aura Fire. Aura Zahra, Aura nama Zahra, panjangnya. Kalau yang ini nama siapa? Mutia. Mutia, nama panjangnya? Mutia Mahadari. Mutia Mahadari. Tuh emaknya tuh ada di situ tuh Yang emaknya. mana no. tuh emaknya tuh? No yang pakai baju kerudung hijau. Sorot tuh, sorot kalau bisa tuh. Yang di pojok nih namanya siapa? Meliana Angel Putri Kurniawan. Buset, itu Ketahuan kayak banget tuh anaknya aku kuy. Dari keluarga Mau- Kurniawan ya. Kurniawan Familia. Sebelumnya tepuk tangan dulu dong buat adik-adik kita yang ini. Terima kasih. Dokumen. Udah. Oh, foto dulu. Sorry, foto dulu. No. Oke, terima kasih Terima adik-adik yang cantik dan kasih. imut. Oke. Kita mau apa lagi nih, Bang? Ini nih kali ini beneran seru. Ini tuh Emang iya? salah satu budaya Betawi yang selalu dipakai di pernikahan. Betul. Apaan tuh, Pok? Kita ada penampilan palang pintu nih, Bang. Dari mana tuh? Dari Azikra gitu. Boleh. Kepada tim palang pintu Azikra. Silakan maju ke depan. Terima kasih. Mau di atas panggung apa di bawah panggung nih? Hah? Di atas. Tunung tung tunung tung. Tung, tung, tung. Mau di bawah apa di atas, Bang? Di bawah. Lampunya nembak dulu sih ke itu. Nah, bawaan dikit Bang. Nah, itu dia yang dicari-cari warga. Butuh berapa Bang? Berapa mic? Dua cukup. Ini adegan berbahaya ya pada munduran. Yang mana Bang? Nih. Aduh ya Bang. Almadan. Salah. Nah, udah nih ya, udah pada siap nih ya. Please welcome Palang Pintu Betawi Almadat. Mana tepuk tangannya? Hei, hei, hei! Ini ada apa nih? Gedebang-gedembreng lewat kampungan gua. Waduh. Kayu gelondongan, kayu cendane, pagernya kawat, jangan lu kerebesi. Maksudnya Bang? Ini rombongan dari mana, mana lewat kampungan gua, lu kudu permisi. Waduh, Abang malam-malam galak banget. Lu gimana gua galak, ngopi belum, rokok belum? Lah emang bener Bang Yadi? Ya Yadi. Bang, sebelumnya maafin saya nih Bang. Ame Bang Yadi, ame rombongan kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya. Ya. Sebelum saya maulin kate Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi begini Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari saya datang ame Bang Yadi, ame rombongan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Masalah maaf, masalah senang hati, masalah gampang. Jadi bagaimana? Kagak salah lu lemari tapi kagak ada kuncinya. Ya. Kagak salah Bang Yandi datang kemari ke peta urusannya apa? Waduh, jadi abang galak banget lantaran belum tahu maksud dan tujuan Bang Yadi dia datang kemari. Lo belum tahu apa dia mau beresin panggung di atas? Bang Yadi emang datang kemari mau beresin panggung? Enggak, gua mau ngeliat dia aja nih. Badan lu gemuk amat. Kurus. Hah? Kurus. Oh, salah lihat gua. Jadi Ya, abang ya. belum tahu nih maksud tujuan Bang Yadi datang kemari. Belum tahu. Bang, kalau abang pergi berkelana jangan sampai lapar. Ya. Sampai lagi perginya di malam hari. Ini hari kalau bukan lantaran ulang tahun kota Jakarta yang diadain Karang Taruna Unit 9 Kelurahan Mapar. Kagak mungkin nih Bang Yadi dia repot-repot datang kemari. Waduh, jadi Bang Yadi tetap berkeras mau naik di atas panggung? Iya. Lu nggak takut? Kagak takut. Ikan betutu masih ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya apa? Nih palang pintu nggak ngizinin Bang Yadi naik ke atas panggung. Sebelum belum persyaratannya. Waduh, jadi kalau Bang Yadi mau naik ke atas panggung kudu penuhin syaratnya. Ada syaratnya. Bang Yadi nih kalau mau naik ke atas panggung ada syarat. Udah hajar aja, lu tiup juga melayang. Kelayangan. Bang, kalau Bang Yadi naik perahu pasti dia timbang beratnya. Hah. Kalau Bang Yadi boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Dengerin kepiting dijapit kerang, kerang ngumpet di lubang batu. Maksudnya? Pasang mata lu terang-terang nih hadapin yang gua yang nomor satu. Yang mana? Lu tinggal pilih. Bang Yadi mau yang mana nih? Pelan-pelan. Penyakit jantung lu. Lu kata gua berani sama lu? Tuh. Berani kagak? Ya. Berani nggak? Lu kegedean badannya. Kecilin bisa nggak dikit? Ini adanya Ipan Gunawan Bang Yadi. Wah, ini mah Ipan Mansur. Bang Yadi, ponkel kita di samanan. Ini sedikit gua punya permainan. Wah. Bentar. Kenapa Bang Yadi? Musik biasanya mah yang ngiringin gambang kromong apa kosidahan. Lu mau nyanyi perdamaian? Gampangnya belum kelar ini. Oh. Belum rapi. Belum kelar. Iya, nah lagi beres, mau pulang. Iya dah, Bang kasih lagu dah. Lagu apaan maunya? Ya. Apaan? Mansur S. Lu mau mencak Mansur S. Udah. Ya, elah. Baru pakai celana. Awas lato-lato ketinggalan. Ya. Oh. Galak banget ini tuh, lihat. Tuh, cukup Bang Yadi. Itu mah bukan pencak. Apaan? Itu mah terus senam. Lu senam zumba itu. Emang kaki lu ngengser. Masih berani? Lagi kata abang berantem tuh joget TikTok. Emang di begitu gayanya. Dari tetep berantem. Berantem. Bang celana hitam, baju hitam, banyak dipakai orang buat pergi ngelawat. Ya. Bang Yadi mah sebenarnya benci sama yang namanya berantem, tapi kalau udah ditantang apa yang boleh buat. Bintang sawan awan Bang Yadi hitungin beribu satu. Nah. Berapa banyak abang punya jagoan nih Bang Yadi yang bakal ngadepin satu persatu. Ayo Bang Yadi turun. Ayo Bang. Masak nasi dalam kuali. Cakep. Cakep. Lu jual, gua beli. Iya, ayo turun. Mana lawannya? Oh, salah. Yang ini gede, badannya yang ini gede. Gua takut. Salah. Ini gede badan doang Bang Yadi. Lu wakilin ini. Ini adalah ajudan pribadinya Presiden Putin. Itu yang di Empang. Oh, Patin itu. Iya. Lu lawan dah. Lu wakilin. Lu wakilin gua. Ya. Amplopnya ntar gua kasih. Di bang amplop doang mah di warung Madura banyak. Sawerannya keluarin sawerannya. Isinya. Tenang. Kita kan orang seniman, ya kan? Datang ke sini ikhlas. Yang masalah bini kita bukan seniman. Belanja pakai apa? Iya. Iya, aduh. Bibir lu nyolok mata. Lu bibir apa topi sih? Udah, yuk. Oh, bemper. Lo lawan noh. Oh, gajah Lampung lawan. Apaan sih? Ada pelaku lurus jalannya. Udah banyak yang gue mau mati ini dia jurus pukulannya. Musik Bang. Lu ngapa gua mulu sih, kan dia lawan lu. Ah. Jadi bukan itu Mas Ampun. Dari zaman Bang Yadi yang mana? Yang ini. Mana? Itu. Nih, tuh. Tuh. Yang mukanya ada gelang bahar. Gendut. Bantet. Lalu lu ngatain gua bantet. Lu ngatain gua gendut. Lah gua bukannya bantet. Apaan? Lu yang kegedean. Emang wadahnya gue kayak begini, Tan. Kalau udah masuk waktu zuhur baik-baik kesambet. Kalau udah masuk waktu isya buru-buru abang ke musola. Ya. Biar badan gue bantet tapi mantan gue Laudia Cynthia Bella. Saweran Bang Yadi, keluarin saweran. Beli bola jangan sembarangan bola. Itu bola jangan digunting-gunting. Maksudnya? Itu bola jangan digunting-gunting. Yang bilang lu pacar Cynthia Bella, orang sinting. Bang Yadi. Masa tampang lu kayak punya pacar Cynthia Bella. Jarang-jarang ditampar sama Yadi Sembako. Wah badan lu gede, gigi lu gompal. Ya apa? Ini kemarin habis copot behel jadi begini. Copot behel. Kayak selebritis. Apaan? Cerai. Gua belum. Masih ada. Gak berantem nih, udah hujan nih. Ayo buruan. Palembang beli durian. Wah cakep. Kabar pilih peyek. Maksudnya? Lu jangan sok keren, muka lu kayak beb proyek. Sembarangan banget lu. Iyalah. Ya gue biar begini udah laku. Hah? Gue biar begini udah laku. Lu jangan bilang laku, gua belum laku. Lu jangan pakai nampar dong. Sakit banget mati. Nampar lagi. Tangan gue kecil, tangannya gede banget. Udah, kalau lu sakit nampar tuh tampar dia aja nih. Jangan tambah begini. Iya. Kalau emang kudu beli PE, jangan lupa abang beli kayu. Biar ketemu ke gue kember proyek lo. Tadi penari Betawi pada bilang I love you. Yang mana? Boleh yang baju biru. Kita. Samping belakang Bang Yadi. Itu bukan. Bang, hujan nipis aja dari pagi sampai malam. Wah banjir. Bang Yadi nangis aja antaran gua kayak bintang film. Lu bintang film apaan? Lawan. Apaan? Lu kan berubah jadi bintang. Basah ini kita. Oh, udah naik. Naik baik dah. Di sini aja masih belum hujan. Sini aja biar legahan. Lepek urusan. Banget tapi pilu. Sik, Bang. Banyak anak kecil. Lu ada Bang Yadi. Lalu bikin tontonan yang jadi tuntunan dong. Lu gimana? Lalu gue mukul lu nendang. Gak gua mukul. Lalu girang banget. Siapa yang girang? Itu. Gua marah. Gajah nggak boleh marah. Lu tahu gua marah kenapa? Ngapa? Gua belum kena nasi. Emang lu doyan nasi? Ya doyan di. Ah biasa makan singkong. Udah mau ngopi aja lu. Kagak enak yang nanggung-nanggung. Ala ayam jago lagi naik rakit. Cakep. Mendingan lu naik panggung, honor pego ntar sakit. Ada Bang Yadi, Bang Ada BCA. BPJS, ada BPJS tenang. Lu turun. Lu yang ngadepin. Nih, Mustafa. Lah. Yang TikTok yang na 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 na. Ya. Ya na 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 na. Ini dia. Ini dia Mustafa. Ya salah. Ya na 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 na. Ngomong lu ada ehonya. Sekarang adanya yang lawan. Wah, ini adenya. Adanya. Yang obesitas sudah jatuh. Lu gizi buruk pakai maju. Lu ngatain gua gizi buruk. Wah, binatang gelap yang beruk. Wah, Makan nasi pakai gado-gado. wah. Biar kata gua gizi buruk, banyak yang bilang gua mirip Aliando. Eh, lu mah bukan Aliando, lu alien. Anusia bukan, goib bukan. Eh, ke keruput lewat Cikini, pulangnya mampir beli baju lebaran. Tadinya gue takut jadi berani, lantaran liat Bang Yadi kayak Aldebaran. Sawer dong Bang Yadi. Gua mau nyawer, honor gua belum ditransfer. Bagi dua. Eh, duit jigo pasang dadu, potong tong kai cerme. Ini hari dua jago mau diadu ke tonton rame-rame. Itu apa yang jatuh? Lu jatuh sendiri. Lu jatuh sendiri. Itu apa yang jatuh? Lu jatuh sendiri. Bukan ada yang jorokin. Itu apa yang jatuh? Emang licin banget ini. Tadi suara tulang lu nyaring banget. Ya makanya kotak begitu ya. Ini tambahin lagi nih yang tuan rumah nih. Udah lu lawan nih jagoan gua lu lawan. Lu Ya. jangan ngomong mulu nih lawan nih. Nah, lu kasih masuk nih. Nih jagoan Bang Yadi tinggal satu nih. Ini Ya. kalau dia kalah Bang Yadi gak jadi naik atas panggung nih. Jagoan lu dua udah kalah. Oh jadi lu tetep bekeras mau Bang Yadi naik di atas panggung? Iya. Naik ke atas panggung. Eh bilangin Bang Yadi sama anak Karang Taruna nih panggungnya gue tebang nyari. Ah, duduk di hamba. Hamba lu gue betot. Ubinya gue cor. Ah, udah pinggang gua, pipi gua, bayaran gak seberapa, Ji. Gelan lu. Mau mampus. Eh bulu-bulu warnanya biru, biru, biru. Eh ditaruh beribu, ribu, ribu. Eh bikin Bang Yadi jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Dia boleh jatuh masih dicetak nomor 1 paling belagu. Jadi sebako. Lu apa gua? Lu mirip apanya? Badannya. Lu mah miripnya sama pantat gua. Sek. Buset, lu kagak denger itu. Makanya. Bang, Ah. paling enak goreng emping-ping mata secara atas piring. Nah. Depan gua ngomong jangan selamat garing tar batang leher lu gua kejebak kayak batang suling. Saya suling soneta. Iya suling gampang. Panjang banget. Iya. Apa Bang Yadi? Mau ngasih duit? Giginya jatuh. Busek, mana hilang? Oh jadi ini mau pantun hari. Eh lu dengar sekali lagi. Eh terucuk kampung seruni, eh buah buni di dalam goa. Eh lantaran gue takut jadi berani. Di sini ada calon bini gue. Nih calon bini gue nih, sini Neng. Tuh, tuh. Lu lihat calon bini gue ini. Dari tadi kedap-kedip sama gue. Cacingan. Udah Neng makasih ya. Ntar malam abang lamar. Jangan mau Neng, udah butuh tempat. Ya. Bang. Blete sumbunya hitam dipasang dua sumplan. Dua jago berantem kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Thank Tenang. Lu jatuh tadi ada yang mental. Apaan? Nih lato-latonya nih. Buset, lah gede pisan. Lato-lato lu segini. Udah lu kalah-kalah aja dah. Gua biarin naik ya nggak? Iya, dikit lagi joprak dia bang. Saya belum dibayar. Udah, ntar Allah yang bayar. Ya busrut. Iya, si ambulan udah siap. Ambulan. Bawa kali. Lu hujan-hujanan. Ayo, mau lawan lagi lu. Bang, jeblon jatuh. Lawan. Lawan. Ini punya lu. Hah? Udah malam kelihatan. Yang mau dipotong yang mana korbannya? Ya, ini sapi kurus amat kagak laku. Dah, kalau golok gua ngeri, lu aja dah yang make. Ya. Kumisnya ilangin sebelah. Emang orang kesurupan tiup-tiup. Hah? Lu kayak maling TV kata dia tuh. Orang dijadiin begitu jangan, kesian. Ya galon ada galon. Iya. Masya Allah. Ayo bang, gimana bang? Jagoan abang udah jatuh semua, apa bang Yadi udah boleh naik ke atas panggung? Cukup dah bang. Soal silat abang jago. Bang, kalau kata-kata Karang Taruna Mapar, mangga bukan sembarang mangga, buah kuningnya dialap-alapin. Cakep. Mangga bukan sembarang mangga, emang Bang Yadi yang sini diharap-harapin. Waduh. Dia ngomong apa sih? Tahu kumur-kumur dia. Lu WA aja dah. Udah jelas, lu WA aja tulisannya jelek. Bang, terakhir kali saya cuma mau bilang bang, buat memadamkan abang gunain apar. Makan roti buaya, timpalannya keju. Iya. Nyok, kita semua doakan semoga Karang Taruna Unit 9 Kelurahan Mapar makin jaya dan terus maju. Amin. Ahlan bika bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tepuk tangannya dong. Iya. Tepuk tangannya mana untuk palang pintu Almadad? Iya, alhamdulillah. Bang, buru-buru ganti baju ya bang. Masya Allah, semangatnya buat kita semuanya di sini menghibur banget. Menghibur enggak bu? Menghibur kan ibu? Menghibur enggak? Alhamdulillah. Abang. Ini kita pastikan awal-awal acara mah ada sambitan-sambitan. Sambutan. Hah? Kan kita panggil. Cakep. Dia naik. Siapa duluan nih? Ya, yang pastinya udah ada susunannya kan. Nggak mungkin kan Bapak Jojon Kita panggil karena udah meninggal. Boleh. Ya, peci lu ngapa miring? Jojen. Lu peci lu miring, muka lu miring. Lihat. Ya. Si abang moto kayak orang mau nguburin udah dipayungin. Bang, fotonya yang bagus ya. Lu siapa lu naik-naik aja? Nah, bener. Siapa lu? 300 meter belok kanan. 300 meter belok kanan. Dia pakai. Masalahnya nggak ada mobilnya nih bang. Belok kiri ke rumah janda. Emang janda ada sini? Ya, yang nunjukinnya ya yang muda juga bu. Zaman udah modern. Iya. Mau kemana-mana lihat handphone. Iya. Gampang tuh. Tuh, lihat. Kelihatan nggak? Kelihatan kan? 2 meter ke kanan perawan. 2 meter ke kanan perawan. Perawan apanya? Ya. Madon kurang ajar, Madon tak gue tabukin nanti. Kenapa sih Yos? Ya alhamdulillah kita. Lu orang mau ditabokin, alhamdulillah lu. Ditabokin, alhamdulillah. Alhamdulillah kan yang ditabokin bukan saya, dia. Lu kayaknya seneng banget gue nabokin dia. Ya harus. Nah lu permasalahan apaan tiba-tiba lu datang mau nabokin gua? Sini Di, gue bilangin sama lu bang. Coba gue tanya sama lu bang. Ini nih, yang begini nih. Lucu nih. Hah? Gunting bukan sembarang gunting. Cakep. Gunting ditaruh di atas panci. Cakep. Biasanya yang pakai anting mah banci. Lu pantun bagaimana sih? Ya. Gua berangkat bareng 3 hari. Ya. Kemari bareng hujan-hujanan, becek-becekan. Iya. Lu bayangin baik, makan gue ditinggal. Ini siapa yang nabun lagi? Nabun. Ini namanya smoke gun. Oh smoke gun. Nah, dasar lu, makanya gaul di unit 9. Oh, Karang tarunanya udah modern-modern semua pemikirannya. Wih, mantap unit 9. Oh, tolol. Lu yang tolol. Nunjuk orang. Gue pikir ada yang nabun. Di sini pernah ada berita belum? Artis gue ceburin ke kali. Hah? Artis komedi diceburin ke kali. Ya belum juga sih. Belum kan? Boleh. Marah ke lu ngapa jadi marah ke gua juga dia. Boleh juga tuh. Gua baru tahu ada kali. Jangan macem-macem di sini bang. Tapi kalinya kayaknya lancar ya Bu ya, masyarakatnya di unit 9 RW 09 nih untuk menjaga kebersihannya luar biasa. Alhamdulillah. Tepuk tangan buat kita semuanya. Iya. Silakan untuk bercebur. Bercebur. Orang disuruh nyebur di kali. Bang Edi. Mau renang gratis. Boleh. Orang banyak banget ngomong-ngomong ya. Banyak alhamdulillah. Gimana ngangkutinnya ini ya? Jangan diangkutin. Kita sapain. Oh, sapa. Karena saya lama di Mesir. Iya, saya tahu itu. Saya 6 tahun di Mesir, alhamdulillah. Oh, kuliah di sana. Ya, ngangon onta. Ngangon onta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bibir dikulum lagi ngobrol sama siapa ngobrol? Assalamualaikum semuanya. Bibir dikulum lagi pakai kerudung abu-abu. Assalamualaikum ibu-ibu. Mana ibu-ibu? Bibir dikulum lagi makan opak. Assalamualaikum bapak-bapak. Bibir dikulum lagi bersihin gudang. Assalamualaikum abang-abang. Iya. Bibir nenek-nenek ada nggak? Ada. Bibir dikulum ada kenek lagi makan bakwan. Iya. Assalamualaikum nenek-nenek yang masih perawan. Nenek-nenek perawan. Nenek-nenek perawan. Ada. Ya, gua kagak tahu. Nah itu tadi lu yang pernah nyobain. Ini teman kita lama di Arab, iya dong. Timur Tengah. Berarti bahasa Arabnya jago ini dia. Alhamdulillah. Bisa ya? Kalau bahasa Arab itu kebanyakan awalannya al, tapi nggak semuanya. Oh. Al-Fatihah, Al-Ikhlas. Iya. Itu Al Imron. Bener. Pokoknya kebanyakan awalannya Al. Tapi ada juga yang kata-kata mufrad, kata Mufrad. tunggal. Itu Oh, ada awalnya ada yang ada awalnya juga ada. Mufrad. Coba saya tanya. Iya. Bahasa Arabnya burung. Nah, Burung. Iya. Burung itu bahasa Arabnya ta'irun. Masya Allah. Bener Pak. Bener. Iya. Toirun. Wah, bener. Oh, bener. Udah tuh bener Toirun. Orang di sini mah pesantren semuanya. Oh, kalau burung toirun. Iya. Coba kalau burung terbang. Ta'irun tak turun. Hah? Apaan? Burung. Ta'irun tak turun. Emang ada bahasa Arab toirun tak turun? Makanya lu belajar bahasa Arab dah sama onta. Bahasa Arab sama onta. Lu nanyanya begitu, nanya yang bener. Gua tanya lagi. Burung terbang nggak turun-turun. Ta'irun lama tak turun-turun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketabrak kapal. Ketabrak kapal. Kalau bahasa Arab itu kan kata mufrad. Ada yang awalannya al. Ini kayak lapangan nih. Bener. Nah, Gitu. Kalau lapangan bahasa lapangan. Arabnya itu awalannya al, belakangnya sukun. Cukup. Oh, Alun, alun. Itu lapangan. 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 Apaan apaan? Bahasa Arabnya? Alun, alun. Nah ini Itu kembali nih lapangan. tanya nih, kalau tadi di sini kan di Betawi ada yang namanya mohon maaf centeng. Iya. Kalau di Arab bahasa Arabnya Oh, apaan? tukang Kalau pukul, itu? tukang Awalannya pukul. al juga. Ada al juga. Al gojo. Al gojo. Centeng bahasa Arabnya al gojo. Nah, ini gua punya pertanyaan susahan nih bahasa Arabnya nih. Agak susah nih. Lu ada balok bekas nggak kira-kira? Buat apaan lu? Ini dibanding dia. Jangan. Tadi lu lapangan lu tahu. Kenapa? Dia belum dibalok, mukanya udah hancur. Lu kadang-kadang Tadi lapangan korban. dia tahu. Makanya kalau maling sukro jangan ketahuan. Dah kapan lu yang nyuruh? Gua tanya sekarang. Nah lagi. Bahasa Arabnya buah-buahan. Ah itu buah-buahan awalannya al, belakangnya kol-kolah kubro. Berat. Kol-kolah kubro berat. Al bukatta. Sampai bongkok-bongkok. Al bukatta. Nah kalau lu mau tahu nih, abang berdua nih, abang berdua ganteng bahasa Arabnya tahu nggak? Nah, Belum gua belum tahu tuh. belum tahu. Bahasa Arab Awalannya orang al ganteng. juga. Al Bahasa juga. Arab orang ganteng. Almarhum. Tuh, ganteng. Almarhum. Lu mau? Gokil. Amit amit. Almarhum itu orang yang disayang artinya. Lu nggak mau disayang? Lu mau. Ya iya udah almarhum sekarang noh nyebur kali. Siapa yang sayang? Hah? Kalau begitu siapa yang sayang? Ya sayang-sayang daripada hilang. Lu aja. Waduh, nggak Dek. beres kayaknya nih. Datang sama siapa sih? Saya datang sama Katan Siraj. Alhamdulillah. Kemarin tampil di MNC, alhamdulillah Juara. juara 3 karena pesertanya cuma 3 orang. Iya. Pesertanya 3 orang bangga. Ini nah, Katan, kita Katan. panggil aja Katan ya. Oh, Katan, Katan. kita ibu yang mau nyawer, nggak apa-apa sawer nanti saya sedekahin sawerannya. Oh, ke panti asuhan buat anak keluarga yatim. saya. Iya. Bagaimana? Enggak bagaimana? buat pemain itu tuh tadi. Oh, Tadi. palang pintu. Palang pintu. Oh, kesian. iya. Apa Palang gambar pintu. kromong. Iya, palang pintu kan pakai pantun. Insya Allah. Iya. Itu pakai pantun, pantunnya aja mahal. Nah. Apalagi kehujanan. Iya, gue juga punya pantun kalau ngomong pantun. Cakep. Belum. Belum. Eh lu jelek ya. Gigi lu aja lengkap. Belum Bang Yadi. Jangan pakai dibahas. Gigi lu kayak buku garis 3. Lengkap lengkap. Lu Lu sih gua mau pantun dibilang. Iya, ayo pantun. Iya. Nungguin ya. Emang anak setan. Siapa bilang jangan bukan anak setan udah bedi. Ayo. Di pohon. Jangan ambekan ah. Harus Mana ambekan ambekan. kelamaan. Bang Yadi. Ya. Di pohon mangga ada kepompong. Cakep. Kepompongnya terus digunting. Biar kata gigi saya ompong, tapi mantan saya Ayu Ting Ting. Sini. Gunting bukan sembarang gunting. Gunting bukan sembarang gunting. Itu gunting ditaruh di atas peti. Cakep. Yang bilang lu pacarnya Ayu Ting Ting, orangnya udah pada mati. Ngaku-ngaku lu Ayu Ting Ting, lu Ayu Jamu. Ayu jamunya nolak. Dan ya, yang kita tahu Bang Yadi kemarin pernah ikut nyanyi. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersama sama keluarga. Bang, ini artis Bang, bukan atlet. Nyanyi, bukan ninju. Oh iya. Kemarin. Oh semangat, kan harus semangat. Atur olah penapasan dulu. Bener. Ya coba lu umumin dulu. Hah? Bang Yadi kemarin. Bang Yadi kemarin alhamdulillah kan Ibu pernah nonton kan kemarin Bu yang waktu beliau ikut nyanyi di? Iya. Udah tahu belum nama Bang Yadi? Siapa belakangnya? Ayo. Iya. Bang Yadi agen. Agak ada agennya. Dari sembako doang. Kirain agen sembako. Suka nambah-nambahin lu Don. Ini deket istana nih. Agak besar deket istana. Istana gua ganti nama gua nih. Ganti apaan? Yadi Bansos. Mau lu. Mana ada yang bagi-bagiin bansos soalnya. Ya kita panggil aja Katan buat nyumbangin. Oke. Iya. Buat nyumbang pasir sama semen. Bikin masjid. Abang Son mohon maafin kalau buat Katan volume suaranya bisa dinaikin, power matiin. Nggak kedengeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mic yang hitam banget semuanya. Kayak dia. Sekali lagi ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beli benang di Pondok Pinang. Cakep. Banyak pilar di atas menara. Cakep. Ibu-ibu, bapak-bapak, abang-abang semuanya harap tenang. Anaknya Rizky Billar mau bicara. Buset. Wah. Lu nyadar diri Rizky Billar ganteng, bapak lu begitu. Lu belum pernah gua keluarin dari kartu keluarga. Jangan dong. Mutasi aja, mutasi langsung mutasi. Tenang. Jangan suka baperan begitu. Dengerin kata-kata almarhum. Sabar. Iya, tadi bapak lu siapa? Bapak saya Rizky Billar. Saya bilang. Alhamdulillah. Ini asisten baru. Ya lumayan lah. Kenalin abang lu. Ayo. Ya, perkenalkan nama saya Katan Siraj. Ya. Panggilannya Katan Bat. Bukan. Aja. Katan Bat. Ini kan lagi dalam rangka HUT Jakarta. Tepuk tangan ibu-ibu buat Karang. Nah, Karang Tarunanya. Sama ketua panitia beserta jajarannya. Iya. Udah kerja keras. Betul. Tadi jam 5 panggung sama tenda belum ada, bagus. Kita datang langsung dibangun. Cepet amat Roro. Tadi kita nyari alamat kurang yakin ya. Iya. Ada itu lampu tuh. Iya. Lampunya untung dari lampu ini nih. Iya. Oh itu pesta. Untung nggak dipasang lagi. Tadi gua lihat kuntilanak pada silong. Di atas. Kuntilanaknya aja yang gak kurang ngajar. Tan nyanyi Tan. Ayo, ya. Kita joget bareng-bareng, kita awali perjumpaan kita dengan keceriaan. Mudah-mudahan dengan ceria kita bahagia. Amin. Bahagia hati, bahagia pribadi, bahagia rohani dan amin. Amin. Semuanya tepuk tangan untuk kita semuanya yang ada di sini. Unit semangat. RW 09 ya. Ya. Kelurahan Mapar. Ya, mudah-mudahan selalu berkah panjang umur warganya, berkah sehat, barokah rezeki. Iya. Saya mohon maaf nggak lama karena besok saya harus ke Malaysia. Ada undangan Ipin sunat. Bukan. Iya. Tan, nyanyi Tan. Ya ini karena lagi HUT Jakarta. Ya. Di Jakarta ini kan sukunya juga bukan cuma Betawi ya Cak ya. Macam-macam. Macam-macam, ada Jawa, ada Sunda, ada apa-apa ada. Pokoknya banyak. Dan yang pasti orang Betawi itu terbuka buat siapa aja. Yang penting mau jadi saudara. Iya. Benar banget. Tepuk tangan buat kita. Yo. Yang di atas pohon tepuk tangan. Weh. Ada. Hanya orang-orang beriman yang nggak lihat. Dia nggak beriman emang. Ustadz gitu tuh. Yuk Bang Nathan yuk. Ayo boleh Om Kopral. Mau diiringin gambang kromong apa diiringin doang? Iring doang. Kasih tepuk tangan buat teman-teman. Ku Mana? Yes. Yang di atas genteng. Diangkat tangannya yuk, diangkat. Wow. Yang nggak angkat tangan ketek bajunya sobek. Ayo bareng-bareng dong. Oh yang bisa. Bareng-bareng semuanya. Mas dengan channel apa? Orang-orang apa? Bareng-bareng semuanya. Apa? Terima kasih banyak. Aku Semua ya. Bahagia. Terus. Jangan kemana-mana dulu. Om Gobral. Gobral langsung aja Om Gobral. Om Gobral langsung. Langsung aja Om Gobral. Langsung aja ya. Masih mau dengerin nyanyi? Oh, nggak mau kan? Hah? Mau. Mau. Ah, lu budek lu. Mau. Masih mau dengerin nyanyi? Sabar, sabar. Bukan. Mau. Udah. Udah. Dan, pulang aja yuk. Mau. Orang masih pengen. Mau. Lanjut ya Om Gobral. Mau. Lu ngomong hidung lu sampai keluar begini. Ya. Masih semangat semuanya masih. Masih. Ya, walaupun hujan nih kagak ada yang pulang nih, alhamdulillah. Yuk kita joget aja. Tangan yang semangat ya semua. Hey. Ya semangat. Yuk. Ayo, berdiri semuanya, berdiri. Yuk ke sini yuk, yuk sini maju. Maju. Yang ayo. Lihat lagi. Semuanya, statue, Mana suaranya? Yeay! Cek. Cek. Lanjut. Cek, cek. Abang Iya, Gambang. itu kabelnya ada yang nginjek. Jadi mati. Bukan ada yang nginjek, emang begitu setelannya. Oh. Iya. Gua tahu lu yang injak. Lu. Tapi boleh dong tepuk tangan dong buat Nathan. Iya, buat Nathan. Gue percaya suaranya Nathan bagus. Benar. Karena babenya dulu sering keluar masuk dapur. Oh, dapur rekaman. Beberapa rekaman. Dapur orang hajatan. Ambilin mulu dong. Iya, kang masak dia. Kata, Ya. Alhamdulillah pada saat ini di Karang Taruna, tentunya wilayah ini saat ini semua pada bahagia dengan kehadiran antum, sama ini asisten ya. Oh iya. Sama asisten ya kan. Asisten saya. Tuh, Lo make selendang Betawi begini salah. Baperan. Salah. Emang bagaimana? Harusnya yang benar, yang benar. Nih, desainer dia dulu. Nah, cakep. Jalannya bagaimana jalannya? Jalannya yang kalau udah begini jalannya gimana? Ini tren 2025. Gue udah lama gak ketemu sama beliau. Dia dendam banget, gue pengen banget mati cepet-cepet dah. Pengen banget mati gue cepet-cepet dan. Iya. Tapi alhamdulillah Bang Edi ya, semangat selalu, eksis selalu tentunya, dan tentunya terima kasih. Teman-teman daripada Qatar juga mengucapkan terima kasih dan kebahagiaannya telah hadir Bang Yadi bersama dengan Qatar. Alhamdulillah. Ya, karena saya mohon maaf nih Bang, karena saya naik darat. Ini kalau seharusnya saya naik pesawat tadi sore, tapi karena buat teman-teman Karang Taruna, ya unit 09, ya unit 9 Kelurahan Mapar, ya ada teman-teman saya di sini Ketua Karang Taruna, ya abang-abang semuanya nih. Saya tidak mau mengecewakan mereka, udah ngusahain dari jauh-jauh hari. Alhamdulillah. Dan ini saya di booking tanggal udah dari tahun 2014. Masya Allah. Mereka masih SD udah booking saya. Udah di booking ya. Karena udah kelamaan don jadinya don expired. Nanti saya mau kasih tahu, nanti ada nenek gayung jilid 3. Dan ini yang jadi gayung. Sama tikar lepitnya. Qatar ada lagi yang mau di ada satu lagu lagi ya. Oke. Karena saya malam ini ke Singapura dulu. Ke Singapura. Langsung ke bandara sekarang. Karena kalau ada yang ngundang, kalau nggak ada yang saya kemari lagi. Musrik. Musik. Anak-anak dari Arab. Hah? Oh iya, kalau dari Arab musrik. Mana jogetnya panitia? Bawa lagi dah. Hah? Sebegitu perhitungannya. Saweran bawa lagi. Jangan tinggi-tinggi nadanya Bang, ini udah tinggi ya. Nadanya dari W ke C. WC. Dari base ke share sekalian. Base share. Cocokin, cocokin muka lo sama gong. Suara. Tukang gongnya muda amat. Mana? Anak PAUD. Bila. Ini nggak ada lagi. Iya. Hati-hati lo, tukang gongnya Bang Yadi. Abis bacok orang itu tukang gongnya lo. Dari B, bila. Dari B, bila. Kalau dari C, cila dong. Oke. Gila. Mau ditemenin pakai organ apa-apa bisa organ? Organ. Atau mungkin. Iya. Ayo, dah. Mungkin. Ya. Bila ingin melihat ikan. Wow. Di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Ada orang yang. Bila mata Tertuju pada. Mau gadis apa janda ini? Mau gadis apa janda? Gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda liar. Mantap. Segitu mantapnya lu. Orang tua. Hey, yeah. Jangan dulu. Mana suaranya? Janganlah diganggu. Cakap. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Yeah. Mana bang? Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan apa? Biarkan saja, biar duduk dengan. Bang Anton nyanyi bang. Senyum, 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 senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. La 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 Sekali lagi. Bila ingin asik asik tenangkan sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda lincah. Ayo, jangan apa bu? Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu. Yang nenek-nenek jangan senyum. Senyum dari jauh. Giginya nggak ada. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Yeah. Dia senyum tandanya apa? Yang nenek-nenek dibilang jangan ikut, jangan ikut. Maklum udah pada metik. Apaan? Metik. Udah pada metik, ya kagak ada giginya. Sembarangan lu nenek-nenek siapa yang sama Mio lu. Ibu terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Dan yang udah ikutan nyanyi luar biasa, suaranya cakep banget. Iya. Kayak suaranya Limbat. Deh, kagak ada suaranya Limbat. Limbat kagak ada suaranya. Lu pernah denger albumnya Limbat? Belum. Nyanyinya gini. Itu Sabian, Nisa. Hom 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 sampai 3 jam begitu mulu. Itu lagunya Libat. Ibu mohon maafin ya, Ketua Karang Taruna beserta jajaran. Bang Rian. Maafin bapak-bapak, mungkin Terima ada kasih Pak RW, banyak. Pak RT ya, Ibu para Lurah. sesepuh kampus, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, Betul. tokoh agama, tokoh material, tokoh Madura. Bukan lain lagi itu lain. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir sesar. Batin. Hah? Sesar yang gini nih, deng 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 deng. Emang nggak, kan sesar mahal lah. Oh iya. Daripada mohon maaf normal. lahir batin saya nggak bisa sampai habis ya. Ya. Karena tiketnya nanti jam 11 Pak kapalnya ke Lampung ya Bu ya. Harusnya saya naik pesawat tapi demi teman-teman Karang Taruna saya naik darat aja. Sekali lagi teman-teman Karang Taruna terima kasih, panitia terima kasih. Terima kasih buat Bapak Ibu di Kelurahan Mapar Mangga Besar 2, mudah-mudahan berkah sehat semuanya. Amin. Barokah rezeki. Amin. Yang belum punya anak dapat anak, yang udah banyak anak berhenti beranak. Mudah-mudahan kita ketemu lagi di lain waktu dan acara yang berbeda ya Bu ya. Ya. Akhirul kalam saya Katan. Anda Bapak Yadi dong. Oh saya Yadi Saya yang Sembako Katan, dan ya. ini Katan Sirat. Katan Sirat. Mohon maaf Ya. kalau ada salah kata perbuatan lisan. Ya semoga termaafkan. Insya Allah mudah-mudahan saya mohon doa juga biar lancar perjalanan Amin, ke Lampung. amin, Insya Allah mudah-mudahan kita ketemu lagi ya Bu ya. Amin. Panitia, kita tunggu undangan hari-hari besar Islamnya. Bentar Ya. lagi Maulid, bentar Betul. lagi. Maulid, abis Maulid Isra Mi'raj. Betul. Abis Isra Mi'raj. Apalagi? Ramadan. Iya. Nah pokoknya itu kita semuanya dan Itu. Bapak Anton. Udah ini pede kata teman saya yang operator tadi lagu, kata teman saya acara ini bagus makanya diadain lagi lah sehari 3 kali lah. Ya. Ngempos ntar. Baik, terima kasih banyak Bapak Ibu semuanya. Terima Dan kasih masih ada banyak. teman saya tuh yang di atas panggung tuh. Siap, Bang Ya, Yadi. Biasanya dia nge-MC-in anak-anak buaya. Sekarang, ya. Sekarang alhamdulillah lu nge-MC-in manusia. Alhamdulillah. Ya. Ya baik, terima kasih banyak. Akhirul kalam, Tan. Apa kita? Foto-foto dulu nanti foto-foto. Iya. Iya. Ya. Foto 3.000. Heeh. Karena sama ular di Ragunan 35. Mahalan ular sama kita. Ya baik, terima kasih banyak. Terima kasih Abdul Kalam. banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bang Yadi, Bang Katar, minta kesediaannya katanya untuk berfoto dulu. Berfoto di sini nggak apa-apa. Iya. Oke. Oh, di sini. Oh, fotonya dari bawah. Oke. Iya. Untuk teman-teman dari Iya, Bang Yadi di sini, Bang Yadi tengah-tengah, Bang Yadi tengah-tengah, Bang Yadi sama Katar. Dedenya sayang geser sedikit sayang. Iya. Oke. Iya, Yang di depan agak nundukan, jangan pada rebutan. Oke. Siap. Sebentar. Bentar. Iya, yang belakang boleh berdiri. Bang Madan yang sebelah di sini, Bang Madan. belakang Iya, udah. boleh lah berdiri dikit-dikit. Ayo. 1, 2, 3. Oke, gaya bebasnya mungkin gaya bebas. Baik Bang Yadi, Bang Katar, diucapin terima kasih, Ibu terima kasih atas segala waktunya tentunya. Udah menghibur warga apa ini? Kelurahan Mapar. Iya. Bang Yadi, Bang Katar, saya ucapin selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan Bang Madon ya. Tentunya saya Yosi bersama dengan sahabat saya, Bang Madon, mengucapkan ibu terima kasih mewakili daripada seluruh para masyarakat Bang Madon. Dan para pengunjung dan para masyarakat jangan kemana-mana ya, masih banyak lagi hiburannya. Iya, oh foto dulu sama. Oh ya. Oh, Yadi, Bang Yadi, kata ada besek katanya, ada besek. Hah? Ini acara tahlilan apa acara apa sih pakai besek? Ada besek. Ya ini 7 hari dulu kan? Ketua Panitia Karang Taruna. Nah, itu di sini. Atau bukan. Rin, si Wira pengen minta foto nih. Terima kasih untuk yang moto sekolahnya di mana sih? Ngitungnya apa 3 doang? Benar, Bang. Iya, masih ada lagi yang mau foto. Iya, benar, dari Palang Pintu, Bang. Kayaknya masih 200 orang lagi yang ngantri foto nih, Bang. Benar, itu dari bazar semuanya satu persatu tuh, Bang. Mohon maaf buat teman-teman, bukannya mungkin Bang Yadi sama Bang Qatar nanti tidak mau berfoto sama yang lainnya, karena waktunya beliau, jam 11 beliau harus segera meluncur ke Lampung. Ren, si Wira pengen minta foto nih. Oke, baik. Ya, kasih jalan ya. Iya. Oke, Acara selanjutnya nih. Lanjutin. Bang. Lanjutin lagi lagu apa lagi? Ini kan kita udah yang lucu-lucu ya, Bang. Bener. Kita mau yang fun-fun dulu lah. Tarian-tarian dulu. Apa lagi acaranya, abangku yang lain? Iya, panggilin. Iya. Oh. Kita bakal tadi udah seru-seruan, kita udah ngelucu banget nih Bang ya. Acara selanjutnya tuh kita mau ada tari-tarian dari adik-adik kita yang pasti. Yang pertama itu dari tim Power. Power Punk. Kalau bentar ya Bang, lagi hektik. Silakan naik ke panggung Powerpuff Girl. Alias perempuan. Mana nih Powerpuff Girl? Powerpuff Girl, Powerpuff Girl. Ririn, anak buahnya Ririn. Kasih lewat dulu itu para penari ya. Nah ini dia. Lagunya udah disiapin belum? Kasih lewat dulu, Bang. Iya. Kasih lewat dulu nih para penari nanti iya, dulu ya. Kasih lewat dulu ya. Pada duduk lagi dah. Iya, pelan-pelan jalannya. Iya. Naik ke. Takut ketelebos. Bisa gak? Iya. Ini dari RW berapa, Bang? Dari RW 9, Bang. Oh, iya. Musik. Mana tepuk tangannya? Sini dah. Ada apaan sih, Bang? Dengerin ya. Kalau empok pinter masak, pinter dong. Coba denger sayur asem anak. Gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis pulang, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besoknya ke rumah gade. Bukannya aye so usil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuman habis satu harian. Makanya bang, kalau gaji pas-pasan, makan seadanya aja, jangan berlaku. Iya ya, Bo. Semuanya serba mahal. Minyak aja udah mahal, susah lagi nyarinya. Tepuk tangannya kali. Kalau empok pinter masak, pasti dong. Coba denger lantas tebak. Apaan sih? Same model-modelnya, sayur asem anak Jakarta. Ayo deh. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis pulang, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besoknya ke rumah gade. Bukannya aye so usil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuman habis satu harian. Iya, Pok, biaya hidup makin berat aja. Iya bang. Iya, tepuk tangannya mana? Foto dulu. Ini mau manggil yang ini juga nggak, pomponya? Ini deh. Wow, makasih guys. Gimana guys? Seru gak? Seru gak? Pastilah seru. Apa yang gak seru dari acara ini? Benar. NPD. Ini udah rame nih. Udah rame. Jangan iya. sampai pada hilang-hilangan nih orang-orang ini. Benar. Jangan ramenya doang, nyawer gak sih? Iya, nyawer Itu gak 2000 juga duit. Betul. Pokoknya jangan pada pergi dulu. Kalau bisa beli cemilan dulu deh, nggak apa-apa. Benar. Abis ini juga banyak yang seru-seru sih, Po. Betul, betul. Masih ada apa aja itu, Po? Masih ada DJ. Terus? Band Betawi. Betul, ada Gambus. Masih ada satu tarian lagi. Yaitu? Tarian dari Yepo. Tari Yepo yang tadi sore tampil. Silakan. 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 Hey Tayo. Halo. Dari kalian mau tampil apa lagi nih? Udah buset, udah formasi aja nih dilihat-lihat nih. Udah duduk aja, berdiri aja dulu di tengah-tengah. Ini kayaknya bajunya yang tadi sore deh, Po. Emang iya? Beda. Oh. Beda. Marah, Bang. marah. Beda. Marah, pelatihnya itu marah tuh. Benar. Beda. Ini sekarang mau nari apa lagi nih? Kok udah beda model aja? Jantik, Nandak Jantik. Masih diajarin sama pelatih juga? Oke, dari kalian udah siap? Oke. Mau ini dulu? Nah, tepuk tangannya dulu kali. Langsung.